Pues a continuacion Subway hunto cu Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos tin tres flamante damita hunto cu nos awe den entrevista di dia. Laga nos cuminsa cu Ashna Thijssen. Ashna, bon dia. Bon, bon dia, bon dia, Aldrich. Welcome. Tambe nos tin Michaela van Varseveld. Bon dia. Bon dia, Michaela. Y Jennifer Maduro. Jennifer, bon dia. Bon dia, Aldrich. Boso ta representa Heart Center Leadership Foundation. Boso bin ku bonita poster ei, ku un par di smile. Ta hopi smile tin awe den studio. Tremendo, tremendo. Bosonan eh, a wordo nominá pa e Appeltje van Oranje. Laga mi bai na promé Jennifer. Konta nos ariba e nominashon aki. Kiko ta nifiká pa boso? Bon dia. Um, mi nomber ta Jennifer Biamas. E nominashon aki ta importante pa nos fundashon. E tema di e aña aki pa Appeltjes ta Combatiendo Hunto Contra Soledad. I nos voluntarionan adulto Impact Coachesnan a wòrdu rekonosí den e nominashonnan aki. Nos nos ta den e top dies di Caribe aktualmente i nos ta den e rondanan di voto i nos ta desea votonan di pueblo. E trabou di Impact Coach ta trabou di kurason, unda ku nan ta duna e hóbennan un espasio pa papia di loke bèrdat nan ta sintiendo, pa deshogá kiko ta sintiendo pisá riba nan. Anto esei ta nos Impact Coaches, nan ta hasi yuda nos hasi e trabou ei, anto nos kier a rekonosé nan. Dus nos hasi e aanvraag i nos a tin e top diesnan i nos ke sigui. E proyekto tabata yama kon? Heart Centered Impact Coaches. No, pero pa, pa e toke soledad, ba menciona mi. Ah, sí, e tema di aña di Appeltjes van Oranje ta hun, um, combatiendo hunto contra soledad. Esei ta e tema di Appeltje van Oranje. Sí. I boso a kai bou di e paraplu ei, bou Sí. di dje, ok. Pasobra nos a presenta con nos Impact Coaches nan ta yuda e hobennan cu soledad, con nan ta den grupo y nan ta yuda pa um, conecta hoben. Anto asina nan ta baha e isolacion di hoben. Pero tambe nos ta papia entre e trabou ku nan ta hasi entre nan mes. Boluntarionan ku ta mira, ok, ami tin e mi tin e doel aki ku mi ke tin ke esaki den e grupo. Anto e grupo ta steun nan. Ja. Un voorbeeld chikito ta Mishaila resien a hasi un aktividat pa nos hobennan voluntario. Dus no e hoben adultonan pero hobennan voluntario. Kel a bisa bo sa mi ta mira kinan mi por hasi algo mi magia hasié. Anto asina tambe nan ta sigui e ripple effect. Ok. Kiko komunidat mester hasi pa yuda boso gana Appeltje van Oranje? Wel, aktualmente nos ta den e rondanan di voto. Anto esaki ta terminá dia 31, dus mañan. Mañan? Mañan kaba, sí. Anto un manera ku nan por yuda nos ta bai na nos Facebook page di Heart Centered Leadership Foundation. Nan ta bai topa e poster bunita aki di kara gesmile Ok. ku e kurasonnan. Ku Michaela i ken otro mucha mai ta? Rosemary. Rosemary, ok. Anto e ora nan ta bai haña un link ku ta bisa stemoranjefonds.nl, nan ta klik, nan tin ku hoña nan nòmber, fam, email i otro kon nan datosnan no ta nesesario i e nan ta bai risibí un email di konfirmashon. Ora di kai konfirmá via e email ku ta bin despues, e revoto ta den. Ok. Wèl, awe nos ta papia ku e voluntarionan tambe ku a partisipá den e i dikon ta importante pa vota tambe pa e Heart Center Leadership pa nan partisipá i gana. Nos ta kuminsá ku Ashna. Ashna konta nos abo ta un boluntario ma yega kombersá ku bo vários biaha. Yes. Kon a bai ku e trabou di boluntario? Sí, dus um, pa mi sí por kompartí di mi eksperiencia. Um, e ta un trabou hopi bunita. E ta manera Jennifer ta kompartí e ta di kurason. Mirando ku nos ta hóbennan adulto, nos a kaba di pasa den e etapa di adolesensia, korekto? Anto awor nos por kontribuí na nos eksperensia na hóbennan. Por ehèmpel, por ta nan por tin preguntanan tokante di peer pressure òf kon pa aserká nan mayornan òf nan por nan no sa Kon nan kier bira e persona ku nan kier bira den futuro, nan mester di guia òf sosten i den e momento ei durante aktividat òf seminario òf asta den skolnan sekundario nos ta drenta i nos ta den grupo nos ta guia prosesonan unda ku e hóbennan por sinti motivá, empoderá i pa asina nan por kompartí pero tambe konektá ku otro yuda krea e konekshon ei entre nan pa nan sinti ménos nan so. Ok, i kon a bai ku e aña? Wen e aña aki si mi por kompartí e tabata un bunita eksperiencia. Te awor, nos ta na di sinku lunas. Sí, sí. Nos a, a, ami por kompartí ku mi a partisipá den diferente aktividatnan na skol unda ku nos a toka e tema pa nan por kom ekspresá nan mes tokante di nan emoshonnan, tokante nan sintimentonan, pa e reforsá nan resiliensia mental. I hopi kosnan ku ta bin dilanti ta kos ta manera por ehèmpel mi tin enemistad ku mi friendsnan, kon mi por aserká mi friendsnan pa asina. asina mi por, bo sa, tin un mihó relashon ku nan òf mi no sa kon pa papia ku mi mama, kon mi por tin e palabra pa mi por papia ku mi mama. I e ta hopi importante ora ku nos ta hasi e prosesonan aki ku nos ta siña nan tambe kon nan por deal ku e situashonnan aki, paso si nos no siña nan kon nan por deal kuné, nan ta bai dependé den futuro di supstansia òf otro tipo di kosnan pa nan por deal ku nan emoshonnan. Dus mi ta hopi kontento mi por a kontribuí na esei. Tremendo. Nos ta hunto ku Mishaila tambe awe ku ta riba e poster tambe van Varsseveld. Mishaila, abo ta un dje voluntarionan. Konta Sí. nos personalmente kon bo ta sinti di ta un voluntario trahando òf hasiendo e e abo por yam'é trabou pero aktividatnan di volunteering. Sí, dus ami ta un di e impact coachesnan na HCLF i den mi eksperensia Pa mi haciendo e trabao voluntario e ta hopi rewarding paso despues di e actividadnan mi ta gusta con mi ta yuda e hobennan expresa nan mes y tambe ta bien importante pa laga nan sa cu it's okay to talk about your feelings y tambe pa papia nan di Papia di tópikonan uncommon, manera ku Ashna a menshoná kaba peer pressure, riba nan salud mental, riba nan self confidence, dus ya. Kua ta e kaso ku mas a impreshoná bo durante di ku bo a hasi volunteering topa ku hóbennan? Algu ku a impreshoná mi mas ta un bia mi tabata den un grupo I un di e hóbennan a menshoná ku e kier papia di su emoshonnan, pero e no sa kon. Dus esei a laga un impreshon riba mi, pasobra e ta kind of showcase ku nan no ta haña e toolsnan pa papia di nan emoshon. Dus ora ami ta haña importante pa yuda nan hasi esei. Kiko bo a siña di nan? Siña di nan? Haya sa di nan ku nan ta, por ehèmpel, biba ku eskases, ma loke bo a kaba di bisa tempu pa nan ku nan mayor ta huntu, union familiar, bo ta mira kiko abo mes a nota? E importansia di support. Di support di bo famianan, tambe di bo amigonan, ku bo no mester ta den bo strugglesnan bo so. Ku e ta oké pa bisa bo friends, Hey, awe no ta sinti mi bon, òf pa tambe bai na bo mayornan i ekspresá kon bo ta sinti di e situashon. Awor pa loke ta solushon pa e hóbennan, kon boso ta yuda nan resolvé algun di e kasonan? Boso ta konektá, boso fundashon ta bai mas leu i hiba nan, por ehèmpel, na kisas nan mester un sikólogo òf un otro tipo di coach. Boso tin e miembronan aki den staf? Bo sta Pregunta connect? pa Jennifer. Aha, Jennifer. E bunita di nos sesionnan ta cu nos ta por bay yuda e hoben. E palabra resiliente ta forma nan solucion. Awor si ta un caso cu ta un tiki concerning, nos ta trahando riba nos codigo di proteccion actualmente, si mi por comparti publicamente. Anto e ora cu esey nos ta zorg pa nan ta protegi den e bida ey tambe. Te cu awor ami ta trahando desde 2022. Nos a topa si mi ta kòrda fe kabes un kaso so partikular ku e skol ta ta envolví di bia. Ke men bosonan tin konekshon ku profeshonalnan òf tin profeshonalnan den boso grupo ku ta ku ta por atendé ku kasonan di hóben? Nos staf, behalve un un docent un ku tin un achtergrond di docente, nos tur tin un hbo di maatschappelijk medewerker, nos tur ta social work graduates, anto Nos ta ora di drenta skolnan resien e aanpak ta ta en bes di bai via e direktora so, nos ta bai via e e sociaal hulp lijn tambe. Dus esunnan ku ta koordiná e sociale hulp pa asina ku si algu mester sosodé nos tin e kontakto di bia pa aserká e persona i informá nan di un par di concerns. Pero mi ta kere ta bunita pa remarká ku te ku awor atrobe ami te desde 2022 ta un kaso so nos mester a kore ring up the bell pone asina netjes pero for de rest nos ta nos nos ta empodera e hobennan pa soluciona nan problema pasobra na final di dia hoben ta mas resiliente ku nos ta kere anto nos ta empodera e otro hobennan pa steun e hoben. Mene si mi por comparti un coach su storia recien el el a topa un grupo unda ku un hoben a comparti algo hopi personal. Ora mi bisa hopi personal ta ku e el a kompartí e lack di family support ku e ta enkontrando, ku e ta sinti su so, anto kon e ta probando di lanta su mes tur dia pa bin skol pa ta tòg purba, anto kon e otro hendenan den su grupo a yud'el. Tambe ta tin e storia di mi ta kere no ta hopi popular pa papia di emoshon, pero menos pa papia emoshonnan di hende hòmber. Nos tin storianan tambe ku nos a skucha, ku amo a skucha, di hóbennan maskulino ta duna otro e steun. Ku si un pone kon nan bijvoorbeeld mi ta sinti mi mes no mi no ta bunita. Un otro ta bisa di bia no ey bo ta bunita ban wak kiko mas nos por pensa di esey ban yuda bo. Enton mi ta haya esey hopi poderoso di nos actividadnan. Ku e espacio ku nos ta duna ta pa nos steunnan, pa nos coachnan steunnan y mustra nan ku e ta oké. Bo ta skucha, no mi ta mira bo, mi ta skucha bo y e ta oké ku bo ta sinti asina. Bo bo emoshonnan no ta mester wòrdu verkleind dor di niun hende. Anto despues bo tin un otro klasgenoot, un otro amigo, amiga ku tambe ta bisando bo, bo sa, bo no ta bo so, mi ta ei ku bo. Anto esei ya ta yuda nos habri e e soledat ku nan tin interno kaba. Anto nos ta gusta bisa nos ta planta e simia ei i despues nos ta bai wak e fruto di dje. Kiko la tremendo i la mi puntra esaki e poko dia ni ta un topiko ku mi ta kombersá mi ta skucha otro hende tambe i gruponan i algun di nan hoben. Antes un hoben na Aruba prome ku internet ban yam'é pre-internet pre-internet boso nan tur ta internet kids. Ami ta net ami ta net e e punta. Si si si. Un hoben tabata mas Ami usa e palabra ingles career oriented, es decir, e un hoben tabata mas enfoká ariba su mes, loke ta su prioridat, studia. Pasobra djis pa duna bos un idea, antes un mucha hòmber na Aruba, si e ke kasa, ba mester ta namorá, e tin ku zòrg pa e kaba skol, zòrg pa e traha su kas, i si por serka den su bario di famia, asina, i despues tin un bida familiar. E prioridatnan, laat mi pone nan asina, kaba skol, si mester ta kumpra un outo, segunda mano promé, i despues ta kumpra un nobo, traha su kas, kasa. Anto e suegro ta risibié i bis'é, oke muchacho hamber, kua bai, bo ke kasa ku mi yu? Bo kaba studia? Si. Ah, bo tin, bo tin wiel? Si, bo tin wiel. Oke. I kas awo? A ta puntra, oke, mi tin kas. Ah, mi traha na mi kas. Ah, ya, oke, grupo, amigonan ta yuda traha. Awe, un hoben na edat di dieskuater, diesinku aña tin yen sort di problema sikológiko, parse ku henter mundu a drenta den su telefon i dun'é un kantidat di strès i e ta konfundí i e no ta konsentrá riba su kariera tampoko. E ta manera insigur di su mes. Bosonan a sinti esei? Sí, si mi por kompartí un tiki di esei, e ta pasa hopi hóbennan ta sinti ku tin hopi preshonnan, hopi e figuranan no riba social media ku e ta fásil pa un hóben kompará su mes ku e éksito di otro hende. Anto e ta hasi nan sinti ménos òf por ta nan ta nan ta kompará nan mes ku unda e persona ta den bida kompará kuné. Anto esei ta hasi hopi fásil pa nan kleineer nan mes manera Aldrich ta bisa hasi nan sinti ménos pasobra ku nan ta komparando nan mes hopi ku otro persona. Mi no sa si por ta Michelle lo ke kompartí un tiki mas. Dus tambe algu ku mi ta wak hopi ku nan tin e preshon ku nan mester sa di trempan kiko nan kier den bida. Mane Na skol kaba den derde bo mester kies bo pakket, anto despues ora bo slaag di bo havo of mavo tin e expectation ku oke bo mester bai Hulanda of bo mester sa kaba ki bo kier paso bo a kies e vaknan aki anto bo mester bai studia esei. Anto mi ta wak ku e tin un impact hopi riba e hobennan pasobra esei ta laga nan stress manera oh mi no sa kiko mi tin ku hasi of tambe e preshonnan di nan mayornan ku bo mester presteer bon pasobra despues di skol bo mester bai Hulanda dus mi ta wak ku esei tambe tin un impact grandi riba e hobennan. Bo ta sinti ku e struktura ei ta limitá e hoben pa eksplorá su pashonnan i talento un poko mas? Si i no paso Sí e ta e por limitá nan pasobra nan ta haña e strès, pero tambe tòg e ta laga nan mak mei un tiki di tur kos pa pensa kiko nan lo kier eventually. Ya, pero na Aruba bo tin hopi oportunidat pa hobennan partisipá den hopi ramo di ekspresá nan mes, talento, deporte, arte. Esei tambe ta un di e kosnan bon ku ta pasando na Aruba. Por ta ánimo pa e hóbennan partisipá den si nan falta, boso ta kontribuí ku esei, por ehèmpel? Sí, dus parti hopi importante di nos tayernan ta ku hóbennan por siña ken nan ta. kiko nan ke logra, kiko nan abilidatnan ta. Anto mientras ku nos ta yuda nan pa vorm e e impreshon di bo sa kiko nan abilidatnan ta, kiko nan talento ta, poko poko nos ta empoderando nan pa nan por bai sigui e tipo di karera ne. Oke, esaki ta por ta wancho, esaki ta bo abilidatnan, pakiko bo no ta dun'e un chèns òf bo ta purba di motiv'el pa asina e aserká su mayornan pa Puntr'é por tapa e fondo pa e pa e por hasi e deporte òf e talento ku e ta deseá. Pasobra hopi biaha hóbennan no sa kiko eigenlik nan ta bon aden. Dus e ora e ta hopi importante pa nos diskubrí, oke, kiko eigenlik bo ta bon den dje kaba, anto kon nos por yuda bo pa bo por bai dilanti ku esei. Dus pa nos esei ta importante. Boso tin tayer ariba esakinan ku boso ta duna e hóbennan? Si, tur nos tayernan, esei ta e tres preguntanan mas grandi ku nos organisashon ke kontestá. Dus tur e tayernan interactivo tin elementonan di e tres preguntanan aki presente. Ok, tremendo. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek. Si bo tin pregunta 594 2400. Awe nos ta conversando cu Heart Centered Leadership Foundation. Bo por vota awe ainda pa nan ariba Facebook pa nan por wordo nomina of gana Appeltje van Oranje. Nos ta bayendo extra mile keto bai. Bo ta kla pa e di 10 edicion di My Guardian Group Walk and Run Aruba? Djadomingo 9 di juni pa 6 or di mainta, saliendo for di oficina di Guardian Group na LG Smith Boulevard, cu dos opcion di distancia pa tur hende por participa. 10 kilometer run y 6 kilometer run of fun walk. Lo tin hopi premio fantástico. Wak pa bo no keda fo. Registra awe mes online ariba myguardiangroup.com. Hasi pago y pick up bo shirt dia 3, 4 y 5 di juni na oficina di Guardian Group entre 5 di media tardi cu 9 or di anochi. Marke bon, 9 di juni. Ban celebra hunto cu nos e di 10 edicion di My Guardian Group Walk and Run Aruba. Ban pa bai e extra mile. Extra mile. Guardian Group lo bai e extra mile. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida nos famoso steak and cheese. Bo kier mas steak and cheese? Busca e Big Philly cu tin double keshi y extra steak. Scoge bo berduranan y cla bo ta! Subway, make it what you want. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Continuando cu nos ultimo parti di entrevista di dia pa awe, mi a comprende cu recientemente Michaela y tambe Ashna a traha riba un proyecto caminda boso hunto a traha cu hobennan. Contame un poco di esey. Yes, dus recientemente mi a wordo acerca door di HCLF pa organisa un actividad pa e hobennan. Anto mi a neem aan. Paso mi ta kere ku e ta leuk pa hasi algo pa e hobennan. Dus uiteindelijk mi a organisa algo ku ta focus riba teamwork. Dus den e actividad mi a tin mane sinku seis hobennan i un di nan tabata blindfolded i e meta tabata pa pinta un olifante of un raket. Anto één bij één nan mester a duna un instrukshon na esun blindfolded. I uiteindelijk nan mester a komuniká ku otro, interact, anto traha huntu pa hasi e pintura. Anto Ta fácil pa traha hunto? Kiko e hóbennan tin komo challenge? Kontami, kontami. Konta nos oyentenan. Um, ora bo bisa nan e aktividat, nan tur a spanta, like, oh, nos mester like traha hunto pa hasié. Pero tòg nan a paki an hopi bon. Pasobra bo tabata wak ku nan ta hasi tur kos pa yega e meta. Anto esei tabata bunita pa wak. Sí, pasobra bo ta siña e hóbennan e ora ei abo ta hasi un parti, otro ta hasi otro parti. Precies, tambe Asina ku ta esei importante. mi kier a like take un step back i laga nan hasi tur kos. Anto el a bai bon. Ok. Ashna, bo a partisipá den e proyekto ei? Ami no a partisipá den e proyekto aki, pero por tambe por kompartí mi eksperensia hasiendo un otro aktividat un poko tempu pasá. Hopi tempu pasá. Pero un aktividat ku nos a haña di hasi pa hóbennan den e fundashon e Heart Centered Youth Leaders tabata ta un tayer tokante di liderazgo personal. Anto ku esei nos ta referí na awendia manera nos a kompartí tin hopi figuranan, tin hopi presensia di hendenan riba social media òf diferente plataforma ku hóbennan ta atmirá, nan ta idolisá. Anto Nos kier konsehá hóbennan, enkurashá hóbennan pa pensa riba e tipo di liderazgo ku abo ta sigui. Pensa riba e tipo di karakter, e tipo di balornan, e tipo di prinsipionan di e hendenan ku bo ta sigui. Anto tambe pensa, oke, kon ami ke guia mi bida? Ki tipo di lider ami ke ta den futuro? Mi ke kontribuí na komunidat? Mi ke ta konsiente? Mi ke konsientisá otro? Dus esei ta hopi bunita pa wak hóbennan realisando, hey, bèrdat, por ta e persona aki ku mi ta idolisá No ta un bon influencia fa mi. Ok, e ora kiko mi por hasi por ta pa haya e tipo di hendenan ku si mi por sigui ku ta bai yuda mi guia mi den un miho direkshon. Tremendo. Ya. Un mayor ta puntra kon su yu of kon nan por haya ku nan hobennan por participa. Ken por participa den den Heart Center Leadership? Kon bos ta kis bos boluntarionan? Dus tin tin mayornan ku kier tin. Nos tin manera ku Ashna a menshoná, Michelle a menshoná e aktividatnan ki ta aktividatnan pa nos hóbennan ku ta youth leaders. Pasobra e grupo ku nos ku ami ta traha kuné mas serka ta e hóben adulto. E youth leadersnan ta di diestres pa diesshete aña i e hóben adultonan ta di diesocho pa bintinuebe aña. Por i nos a habri e edat un tiki mas pa ta un tiki mas inklusivo. Pero nan por contact nos na 584 12 11 um, y nan por puntra tambe kiko tin binidero. Pasobra nos Bo por repeti e numero slow pa nan Ah, sí, skibi. sorry. 584 12 11 nan por manda nos un WhatsApp. 584 12 11. Sí, Okay. pasobra nos tin actividadnan den school, pero nos tin actividadnan loke nos ta bisa open. Kese ke men ku nos ta habri e port, nos portanan y bisa ki dia aki nos ta bai ta na e locacion ki, um, anto esaki ta loke nos ta bai hasi, si esaki ta interesa bo persona, bo por sign up. Ok. Wel, laga nos conclui algo mas prome cu nos cera. Invita tur hende pa vota pa boso. Mi ta bay ta https stem.oranjefonds. Explica nos un poco pa nos oyentenan sa. Hacia mas facil pa nan. Ariba Facebook. Ariba Facebook por click na nos profile cu ta Heart Centered Leadership Foundation. Ta bay topa un potret di dos dama cu un smile grandi cu un curason den nan man. Enton den e post ta bay haya un link di Oranje Fonds. Esey ta e link, stem punt oranjefonds punt nl. Y nos proyecto ta e Impact Coaches nan por click riba dje. Y un voto pa nos, mi ta gusta bisa no ta un voto pa HCLF, e ta un voto pa e hobennan. E ta un voto pa nan voz sigui resona den nos comunidad. Ok. Y awo, una bes mi subi Facebook, nan tin cu yena search na e vergrootglas, na e, nan ta bay na Nos tin ele como rondia. E promé, dus unda Heart e Center. minuut ku nan habri e nos Facebook, No, no di boso, nan habri djis Facebook. Nan Sí. tin ku rondia Heart Center Center Leadership. Leadership Foundation. Ok. Si por si no topa e imagen ku mi a ekspresá, ki imagen ku topa resien nos ta poniendo e link. Dus Ok. e link ta bai wòrdu hañá, anto e ora ta gewoon klik, anto e proseso ta kuminsá di yena nòmber, email i fam. Eseinan e tres datonan so ta eigenlijk mandi ku bo mester yene, e restonan no. Anto ora tin ku warda riba e email pa konfirmá e voto. Ok. Mi ta wak pa ami ku mi kasá vota awe. Ta pidi mi yu tambe ku ta biba for tur vota pa boso tambe. Kompartí. Masha bon. Ok, masha danki Jennifer. Uh, Ashna, algo mas? Ah, esei eigenlijk nos ke bisa, nos ke ami ku Michelle ke urgi pueblo pa um, tene na kuenta bosa hobennan ta e futuro. Um, i si nos kier pa nos komunidat krese um, na manera saludabel, anto tambe ku Hóbennan por ta inspirá anto motivá anto bai dilanti na manera ku ta outéntiko na nan mes, vota pa nos. Un voto pa nos ta un voto pa hóbennan. Pa hóbennan. Yes, es manera Ashna menshoná kaba, nos hóbennan ta e futuro i tambe ku e voto aki nos por sigui normalize e hóbennan pa papia di nan sentimientonan i pa laga nan krese den Future leaders. Ok, tremendo. Mishaila, Ashna, Jennifer, hopi éxito. Henter Hits 100 e vota awe pa boso. Thank you, Ok. thank you, thank you. Tokas bon. Tawata nos entrevista di dia pa awe.